babirta long pen kado kabya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo tang tepini adab babirta juitha Nizang Karbiang Long Central Range ke parlo Mukairam Rong Pangbong lapen Khanduli sabit a ingna malom ingnam rai komatum keton kelang asai kisik ong amekano janglong le anpin Lapuan keton kelang angbong sedame joy pen pang tek the atum angkrak pen varsai ke me chu en bor isi thengpi chong hupon bamang tek pherang ke atum ka humri damahot tek ponlo Labang so thengjang thu kanghualam ki ke lam kimi ke kalilo Abatai birta cataya long sedame klang un lapen pe klang pon bom Bonta pinyar ni anta abidi ka prek pen ke khangja phan thangna rasai ke deng pona vela lapen avedeta son si theklo Halapur rai komasai khatum sedame arni wangta ke ton ke langware rasai ansi non puanta klem pon chatla Bonta a hokpet ke a hoi malom ko son si ratatum arni wang apoka pharman ka jepang reng jia warsai ke long lapen ka choklem chodama warsai ke doma kalite Thengjang thua dor tong ke the varet maputa kataroli pen kachini dam nang jita isi akenang son atheke karbia sarlam thia son thotsi dukong te chonghu deda potpu alam tadu lasi che rok to kamai ka pe do pen ahoi malom arniwang ka chongda da varsaya kronga kimi lahai hui ka pe klang pon pe dua son te la pen forest department pen seta me thengpi theng prang ke pangjo ka puthak la pen thengpi theng prang ke nang sora puthak che rok to kamai ke deng la poson hei hui Klemason te pinang anke kache prek dokok ta thek lapen thengpi ka hwa sai sedame khang unde ta thek mate ing art chata kopima ka choklem chodama warsai ka vedera jok sila puson nangke plang lota thek pusi hawara ra tumpen te than pinti Kedamtang arwa cikloni phai krohiniar ni India Prime Minister Narendra Modi pen India arat aswatuma phan lam the kapang dakpon lake ceasefire dead lo pamat ingsam iriji pukali isiba karki karjulong lo pulote atia et herek lorna ko popota aningki pungpen lam the jaipo Laso alam ki ke phonang lapen drone kati thurnang kok lake Kedamtang jami po cikloni phai kora phor ni Jammu and Kashmir along riar lo along kedo Pahalgam pu along pang thek mate Pakistan atum kachupang renga mithan pusipu Latung wangsi ki joi kelang atuma phan ada yawe pin pen bang ingkora trok atuma phan pathite kang lapu Lasi laso ningki oi ningki pungpen ajok India atum kaching green pen Arua cikloni phai trok si lapen narke parnike Operation Sindur pu amen biponsi Pakistan adet PR lo lapen Pakistan occupied Kashmir along long circuit missile ki pakloda Laso penajok hin adeta rom dosi pupu missile chipangjar ahir dosa kanpin Laso si Pakistan adeta lo along pinni pena ba phanta anisan ke chojia phan anta kavesi ronang ke thurdo Lasi ahi ka titherik ron pen loke chok chelo ki thike jang adai kavia tumsi sungdun nangware popu penajok Pakistan adet a okjum prana tumpen ceasefire de Lasi aruni phai ke parni arni kang sampen ke pupu adeta ceasefire de Lasong si hin ta lam chingwai che pangsam si rona bang pangsam pon Setame monon phit ison bakalam ki ke klang lo pulote India pen ke ingsam ri relo Atia et hereklor poputa patumia ni kangsam Prime Minister pen ningjep Lapentu Operation Sindur setame chun pamil Laso operational on kachirab dun ana phang setame kurwang thu lapen choro pajir loputa nation address along thanpo Bureau Report God News Aningkan wenga son thak si piningkan le thota umaha rapati longri sar habiamaya hinpen ningkan esek deng piamai ar tukekang LP school pathuak lamalong kapedo ponjia phan apor lapen arni hotpon tanglo Aningkan wenga son thak si piningkan le thota umaha rapati longri sar habiamaya hinpen ningkan esek deng piamai ar tukekang LP school pathuak lamalong kapedo ponjia phan apor lapen arni hotpon tanglo Bonta West Karbi Anglong District Administration lapen Law and Order hinpen sigjit kapachinya lam the ke dokwa kajok aporar ni puthot kelar kapedo ponthu alam the pherang kya tuma thengno pachini ponthu Umaha rapati longri sar habiamaya kongchen bang sar dhoni ram rong hang penajok ke pachini pon laposon henlo
นี่กระดกกะเวเพรังเกียบิตุงทุนพันนิลิตุมอุมหารปฏิลงริสาราเบียไม่เห็นเป็นการดอมปะเจลการดอมละสิปิญญาฮอกโลปินิละดักรองหางรองบงรองอะไรปินโปสาราเบียไม่อิงเดงสิละบังโซอาไม่ปีสินิลิตุมนนดูบอมละสิละบังโซอาไม่ลงปินิรองอารักเป็นนิลิการเบียงลงอารักมาเตอุมหารปฏิลงริเป็นดังลงการเบียงลงอารักพันอิสิบิรตาปัชินีดุญิปุสิจิสิกโลละสิalama bang kalason lo nilitum umaharapati along ri aningkan wangta ningkan esek deng pia mai pi labang so kapit doja phan arni adin atarik nilitum hot pon erlo la sinilitum ke thik pon tanga bang ke non nangkili ji tarik kritok si pen tarik krinar ke aru surini rang kor porni nilitum deng pia mai ke doja phan sik pon dang pon erlo reception committee cheseng erlo la son apor husi non nilitum along isia birta nang lelo la non ilitum non hajong non mate non chethan pon long bom la Pakistan pen India la bangso aron alam the apu thak pen raikom sai khia tum nili tum umaharapati long ri sar habia mai hin pen ang pachini lo nang li tum mai thedung ke la non la arni sini niang bong bang ke nang li tum mai thedung do pon long le pula so birtan nili tum long nang le lo la si la bangso teng sinil tu umaharapati long ri sar habia mai hin pen piniar ni rata pan mate karbyang no rat pan pachini la lo ni tum kisik pon tang la kritok si pen krenar kep aru surini rang koropo arni deng umaharapati ningkan esek deng pia mai ke doji arni adina bang nili tum lar pon detlo lasi kido thuji puthot nili tum umaharapati longri sar habia mai ningkan esek deng pia mai pi kido pon thuja bang ke nili tum apor pensi kadok kawe pan pachini chupo la ki thik pon tang kritok si pen krenar kep arni bang ke bang so deng pia mai bang ke nili tum hin pen pesang pon kok lo pusi karbyang no rat pan pachini chulo Kedam tangar ni penta arniwang tata IPL khela pon bomsi dam bomlo India ra ratum aning cheparong kelang dun che thora song si theklo Kai ke ta rong a jo anta bat ball out cry crazy osomar kibi kithiatum anta khela aning cheparong lapen kai ke ta IPL alam Virat Kohli le arjujete ave Lasong si lapu tata IPL ke pathu juji dobdok apor hot kelang michet apor hot si ang bong malom India det pen Pakistan ang bong ron ke doko ka jok men ington ko kamat ratatum manghung prong asong lasinon ron abang ing samu chot la pen hin adeta chekroi si ceasefire and that pen put hot ke cheng bom IPL nona ke leji arua chikloni phai krei troxiar ni pen ke checheng thulipo lake ke cheng si Royal Challengers Bengaluru pen Kolkata Knight Riders ang bong si che photupo la pen final abang ke nona ke leji Vose ka chikloni phai ke thomar nisi hot pon Bureau Report Cut News Aru ni phai cricket homarni arni kang sampor phai player por Hanjanglangso Sports Association Open Stage along mai kang nipon Labang so mai kachari pon Jiwan Chandra Pathak pensi me chari pon lapen Amit Puran te rang hin pensi me ki phalam the klarodak pen than pon thu Labang so mai long pen non head jong Caribbean Long Autonomous Council Pollution Board chairman Kilong Dun Jiwan Chandra Pathak aphan Hanjanglangso Sports Association atum pen man kedo Karbia poho pen archopo Greater Hanjanglangso Interclub League Football Championship 2025 Mesen Pen ke pachun pon thek pa meji aphan chethan chingwai pate ponsi kewangji niphaing ko racket home arni pen Hanjanglangso Sports Association ke pathu aklamalong Greater Hanjanglangso Interclub League Football Championship chengpon popusi cheparai pon Labangso Greater Hanjanglangso Interclub League Football Championship along donor mate nong e ke pajir dunji atum lake Ratsai Klembang Pratap Singh Rongphar lapen langtuk timung atum henlo Labangso Greater Hanjanglangso Interclub Football League Championship ke pachun ponji arpu amayalong kachetong dun Kasa Athletic Chunbang Rajan Rongpi Kasa Referee Gulson Rongpi Lothan Bang Rupsing Rongpi Hanjanglangso Bazar Committee Meipu Himari Tokbi Abarim SK Langtuk Timung Pherangke Bisnu Lekthe Ratsai Klembang Mukul Bora Pen Chenglok Pinang An ke theke dingatum chetong dunsi Mayalong RDPdu Bukazan Hanjanglangso Pen Bisnu Lekthe Report Cut News Tang te pinia da pabirda bangke kangtoniklo kadoka betame 2 me thak me kurwang thru